di Pupao di Polo ikanamente ngakwana jana mbotadi ke sale ke moto unless they go work Kasala tukimu tutulu wana. Kupa malu na kora adile iwa baba kene nyabo. Wala. Sounds very good. Kamorialo botadi itaile ya kona amusi ki kupile maluka hore atwale kesi ya nombre tatwala lele naneo lorela rona korareta nela baruti pojela tsuka tsanete Manoi.
be go botadi ora na rara ta pelha mosomo lo morena rara le hano go buledisa ra rona hosi ya rona mo motseng rara re kopa masego le matlhogonolo ha e sale ra kopile ha tiro e simologa morena modimo re etelle pele gore ha re tswa ha morena re mo isa go ya bohelo re dire tse tsotlhe tse di tshwanetseng rara re seohatsa ba botlhe ba ba utlwileng botlhoko mo ntlong eno morena rara ra go leboga ka leina le legolo la Jesu Kriste mo kwa rona amen Rena le regae kwa le godimo le baeti holy fatilena le baeti le fatilena asila le facilena acelaro nariza le facilena acelaro le facilena acelaro nariza le gae kwa le godimo Komesi bote baba ora bella di lute di tu
Le ka e tshwara motsadi re tswelisa lenaneo yaanong ne ke kopa gore le ka nna ga batse jaaka ke buile maabane gore ke tlabe ke le motsamaisa tiro yone ke na le rre ke ba piele ena o bitswa re ke ipeile nthapalla maabane na seo o na le teng gongwe re se re itsane mme ke yo ke ena tabeng re fetsa sekepe se mmogo a ile baranyane so tlabe re tsamaisa tiro e re le mmogo ai ka re dia ke tsa gore tsela mela a utlwala ke re botsadi a re tswelele ka gore tota nako e chaile maikelo ne se gore re tswe nako e setse e tsamaile mo jarete morago ba ra rona go motse wa ga bohelo jaanong ntle le go dia nako re tla tsena mo dibuing ba le system program le tla bona gore after moruti a dirile tsa tshwanelo wa gagwe jaanong ra go tlhamalla straight mo dibuing jaanong sebui sa ntlha e tla nna motsadi ke ene re Morris Ndaba a nne motsadi ya ka ipona tsa ka kwano mme jaaka ke tlhalositse maabane dibui tsotlhe tse nneng ke di bua go tse di tlhagelelang ke kopa gore re se ka ra nna lololo re nne re gore re goroga ka nako ko mabikeng motsadi e bong Morris Ndaba ga gongwe o ka tswa gongwe a romile ngwana kana mongwe ga thoma go nna lo e le teng le wena o ka tla ka kwano is the time I want to celebrate the Botoloja Mogulu. Yano, Lopera Kamasheta, Jola Halal. Yano, whatever I carry Mozadi, Ha Haufi, Kanahana, and we made you a how. Janung Reta Trella. Si we Sabu this is a Selatelang. Gemalume Maluma Humusi, Evo Madimabe, Matipat. Malam pito ko yung maran. Ganun na malam ako dito ano. Bakit so detuele que manara
le tiele ke ngwana ga ndaba le me se le ba le ndaba ya no ba ga eso ngwana o letse tota go letse nna a lekana nna o letse ke letse a lekana sa nkele ngwana go tšhala gompieno o na tshela la ra batho a re nna ga ke no tsamaya ke tlogela malome ga malome a isa a tsamaye ga ke tsamaye yaanong o tlogole wa mmakajaanong o tsamaile nna ke santse ke le teng mo nke bongo ke tsamaile seemo sone sa se tsamaileng nna tata tsamaya se ke tla se tsamayang yaanong ba gaeso ke raya gore re mo ke ile o letse jaanong ke a mofaife ante ga e simologaneng ja ko tlase a kodimo le ko tlase ga le kodimo le ko tlase mogala ke gona fela anong ebe le gore go nna bothata o palela fela mo dipateleng mme le ga nentse re tsamaya dipatala mmogo ene na a sa le wese thata ke raya gore ba gaetso go nna le bololo ga se go bereka sebui se se tla latelang ga le ka bona mo programeng mo go kwelele batho ba babedi mme ke tla kopa gore a le mongwe hela e nne ene o tla tlang a re lepodisa e le mooki go kwadilwe mme kobo ya ngwe kgotsa John Matlotlo yaanong botsadi jo ke bo badile mongwe wa bone a tle kwano a tlo re lepodisa Amen. Ewe muhakene John Matlotlo mangwa moemong ba mme ko bankwe e le rakgadi ya re bua selo se sengwe hela nna le ene ntate o eme ho ene o ke rakgadi ka ko bankwe jalo ba gaetso kgosi o lwetse kgosi o lwetse a gona se re ka se buang re bua ka kgosi ya laro o lwetse kana o sala lwala ka ngwaga tse 4 ya tsamayang ka yone ke ngwaga ya botlhano a ba re tlogela yaanong ga moagwe o robale ka kagiso amen ke a leboga mooki sebui se se tla latelang e tla be e le bagwagwadi mongwe wa bagwagwadi o emetseng bagwagwadi ke kopa le ene a iponatse ka kwano Nna ke tsoko mo lekwele ke tsile go emela bagogadi mogogadi a rona kana la itse gore go na re tlogela mogogadi a ke itlhile mogogadi wa re mogogadi e le mogogadi nna ke motsadi ko kgotleng ga ke mogogadi yaanong ke eme go goma bagogadi ka gore bagogadi ga ba tla bagogadi ba ga ba itse tota ba bangwe
yang ba ba ka ba tsile ha ba ta go tsotsong ka ntate ke bane ba le male nna ke kgakala le re ka tologae hela ka molono ne ku utlwa ba re reo ke senata mogadi ya go monetsi tshimo simate le sulatele kana ka tante mme bane ba re wa le menola ntate ana le setlhopha sa gago na le basimane ha tswa ka kwano tsana ha buishareng ha le re ka tlhako tsa dikgomo a di karapo a di khata ha tsena go ba reka togo la phalishe la boroto basimana ba tsena mo ditlhareng ga ba mmenola tsa go beke eno mmenola sa borabo ko setlha re o ba rona le thasa mo go remeng botsadi bo ka beto tayala bo bua bo mononohatsa ga bo a go ya nna ke kgakala ke le magolo bua mama hijo kana go ka tloga mo le bolle ga re bonana ka sewelo ha tswa ka kwano a tsena ka ha hetela ko masi ko go ne bere ka bonana ya no re o ya ka salanya la motogolwane ga ke se go be ke utlwe go te gatwe o kilare ga ke se le gale ha ne le gore wa ntotela go ngwana e ta mono ta ba re ka gore ntate ke kgosi go motlo ga ere ke mo report ile ke kgwatisiwa a se be go utlwe sepe botsa di go ka ga re o ya ne le motho e na re hatsi nyane le motho o ratang go tshega sa go na le zinyana ba golo ana le ha kwana na rata ma se khanyana ko ne tera ha di le ridi se ka one tra ria le ngonyana go na le botlolo nya ka nya di dimpanyana le go ka le na go ngwa a re mokhata re o mo wa go le ka mo ka ranta ku a ba ngutlisa e ra ke ra ga go tsa ka mahatlhanya o to matlhanya tuka mara na ba ta go na molwana go tsa se ka re khabu a re mokhata ara go mo go busula khabu a go bo ga mo go bogale go teng go teng ka o bora go South Africa a re nya go teng ha re ditria bo tla tela tura ja 500 e go bogale mo go maso ga isa mara ka ra ga bo a ipola ra e mo mesiela ke sone se ne ke mo ise ka sone le ka kwa le tswa yuna le rata mo go ma nama anyana me na rata mo go ma se mo go tota nama ga ke mo senya nama tota na ira ka gona ka phitlo ya mo ga di agwe botsadi bo tsoka bontse gore na ga ke je khomo ke bata pudi ile ba dikela ka ba topola a ba tsa bitsana ba se kamisa ka ha mollo a ba bisana mera e busetsa ka a ba tsa murisana go tlhoma yana mo kupenya murisana wa bona ka ndena mai a ba go nna yo tsana ngara stampa ke se khabishi ke mo ga bona sepe kantele ka nna kantele ke mora ke re khabo bona ba go kana ba ta go thoba ka dipisa a re ka tepile ka bo ha ke bua a ba a ri bo golla ela se ka mola ela ya kgomo a ba re bana ba ga mogolo a yo ba topolela ba riana a ba re mo a re mpa bisana ke o sospan e tla se a tsa ba se ka mola ela pudi a ba e riana na maya a re khabo a re ke go thithitha ba re ba go thithise go ba ka se khata re ke go thithitha ke beile anyane se ka tsale bo gobe hafu mme ke tswa ke a go ikapela ke a pele ke a go tshuna a ka sa go tshuna ke tsa sekotlo ke be ke bula ya ba ke tsana be ke salamu ke be ke go tsana mo ke nna ka mora wala ba di go no tsana ntle ke je ke tota ene ke mo paka wa na ja bore nama a ka ro ba tsedi ba ka ka ra senyana ke a leboga mabadi ka ba maruri o buile abuti jaaka re mo itse le rona tota ke abuti kana gompieno ko re na le sekgwa sa gore e re o bitsa ngwana mme mogolo wa gago o re cousin nna ke abuti mmaagwe ke mme mogolo mme ke neela ke abuti fa
cousin ke ngwana malomao kana ga ke bue gone en salao ke ngwana malomao ya no ke a buti tota o tsatsankile a buti ya ka ke mo go gontse mo nere ka go bua monna ile ka kanya go kwala bu very nice gentleman so go ntle le go diana go hela ke tla tsena mo sebui se se latelang e leng moemedi go tswa mo lapeng ke Bianca Ndaba le me Tsholofelo Grema Dear Dada, Ayo yo tswana ni yena, ayo yo tswana ni yena, ayo yo tswana ni yena, Modimo wa Dear Dada, I'm going to miss you. You passed away before I even had the chance to make you proud. I never got the chance to say goodbye to you because when I woke up, I found that you already left this world. I cried and cried, asking myself if it was a dream because it was very hard to believe you left so soon. We know our life wasn't actually a perfect life. We went through hardships, for example, Hawaii. And everyone here knows that I was a baby's girl. And the worst part of being a baby's girl is seeing him suffer, fighting for his life, while I can't do anything to ease his pain. We did everything to make sure he gets better. And I remember the day before he left us, you told us you healed from your sufferings, and indeed you are healed. I wish you were still here today because the world feels empty without your presence. Teasing the sea won't be the same without you, but heaven is lucky to have you up there, a true fighter. Thank you for everything you did for me while you were still here. I am the leader I am today because of you and Mama. You will forever be by my side, not physically but spiritually. I love you and will always love you. May your soul rest in peace. I leave you with 2 Timothy 4 verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Thank you. Kapese kamatla wena basidili ntolele lesini kamile mubale onge Phuthego ya leso ka leina le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Nna yo ke emeng hano ke bidiwa Tsholofelo ke ramang. Ke ikopela mo Modimo gore a ntshegetse go fitlhella ke hetsa go bua se ke se buang ka gore ke bua ka mogaka, ke bua ka monna yo dirileng ditiro tse dintsi mo lehatsheng. Dingwaga tsa gagwe di ka tswa di le kwa tlase mme ditiro tsa gagwe tse dingwe mang le mang wa di bona. Yaanong ke kopa Modimo gore a ntshegetse go fitlhella ke bua ka gore le ga ke bua yana manyengana a me a gwetlha.
Joseph Bethuel Ndaba e ne e le ngwana wa ga Ntale Ndaba le mme Selebaleng Sekhethe Ndaba. E ne re tshotse re supa mo lapeng la ga mme ene e le wa boraro, nna ke mosala morago. Jaanong nkgonne e ne e le motho yo ke tla re yo di-personality tse di harologaneng. Ba bangwe re mo itse ka gore e ne e le motho yo brave thata mo botshelong, e le segatlamela masisi, a kgona go tsena ha neng go sa tsene. Ba bangwe re mo itse e ne le legatlapa bogolo ya nna ka gore ga re siane ka dingwaga, re very close, re tshotse re bapile. Yaanong e ne le motho yo lorato gape, mme gape a le Dinyawo ke tlo le ka go riana ka boripana dio tse ke di buang tse. E rile ga le ko primary, o tsene primary gone mo Matebeleng, mme e ne e le motho yo o tabogang. Kgatleng yo o ne a itsebi e le motabogi, ke tla mua jaaka ntse. Mme ebile boemo ka go ntata ya gone gore o na a taboga thata, o na tewa leina gote ke Mpobe wa Motsumi. Ba ba tseneng le ene ba itse leina leo gote o ka kgona go tshwara phologolo ka lunao. Mo go rang gore ga ne le gongwe le dingwaga tsa gompieno nkebe re kile ra tsholetsa ra huma ntateng ya lone lobelo leo, mme le nna ne ke tabogela jaaka ene. Jaanong nkgonne gape na le legatlapa. Ke gopola nako nngwe nna rre o sala a tlhokagala ene a le 12 years, re a romiwa gote re ya kwa gankoko. Ne re tshotse lantere re ya khiliana re le babedi, tota ne re rata go tsamaya mmogo thata ka gore ne re tlhomagana a re romiwa gone re tsamaya mmogo. Jaanong ga re tsena gone hela ga re ra tsena ne go na le lebotana ne le lerako la matlapa. Hela ga re tsena gone go ke ga e le gore motho o tshuthuga mo lorakong lone le a re ke le bone, gonne o sala a tsaya le bone le la petsa motho ole kante ebile o mmeditse mo tlhogong. Go tlile ga bonala gore ke motho ke mang ko morago. A ntshia ke tso fitlhela a tsene a gote ngwana o kae go rileng, a re nya mo ele lona lo mo tsaya nna ka o mo tsaya ka gore ne re tlhasetswe ene ke nna sa tabogi a ntshia. Jaanong gape e ne le o godile tota. Gaanong ga re setse re tsena mo bonneng, nna ke ne ka nna lesego ka ya sekolong ko Molefi. Ene go be go raya gore o simologa go ya go batla tiro a ntse ka bonana a bereka Posane. Go ne go na le for Broadhurst ha di shopong hale club e nngwe ne tšhaisa phakela ya night shift. Batong go nne na a tswala sekolo ko o na betsa basimane ba ga borone thata. E ne le motho o lwang gore o utlwa a go sa tshamekelo mo ene every weekend o utlwa gote o lole, mme a ba biditse kwa morago ebe le gore ba mo akanyetsa. Go na le dilo ga te di nantšhako. Nna ga ke ntse ke utlwa gote e ya go tsaya mogolo o paleletswe ka fa le ga molapo o robetse ho ba mo kitikile ka tsone dilo tseo. Gore hela ke ka mo ke reng ke bone e ne le botshelo ba gagwe bo ntseng ka teng. Yaanong gape o ne a le motho yo lorato, e le gore ga a leng teng o batla go nna go tshegiwa go itumetswe. Ne re mo itse ka ne a rata dinonyana. E ne re hela ga a tsena a ba dira motlai wa gagwe yotlhe eo a gongwe bile a lona le botsa gore la re ke ngwana malang ke tsenna go ebe rotlhe re molelela gore ke ngwana wa ga mang. Ebile e ne le motho yo e leng gore o Dinyawo mo lapeng la ga mme. Ditlogolo tsa gagwe tsotlhe ga gona setlogolo sa gagwe se se iseng se kwalwe tšheke. Gore ga a tsena go botsa gore Western o batlang o tlebe o bua, wena Samanto o batlang o tlebe o bua. A ba re okay tlang ka bukaele wa ba kwalela tšheke kwa Masidiko. Masidiko ne le yone shopo e gaufi le rona.
bana ga ba tswa kwa botla ba lla ba re Masidiko a re go mo ga se check a ba kwaletse dipampiri ya ano ke kwa ka mokgwa a neng a ntse ka teng go tlabe a re ba bantsi gone bone ditlogolo tse tsago go tlabe go teng kgwara monwana wa loto ke tla go fa sennenne ba tlabe ba gora monwana wa loto bo Thina ba ba gorile menwana ya gago ya maoto e le bone botoutu bo neng a na le bone mme gape ga a tene ga gone go ba o itse thupa ya gago o ne a ba petsa mo e leng gore go na le yo mongwe yo na utlwana le ene gape nkgone kana ka gore le motho o ratang matlhašana le a ko thoko a ka se ke a buia o na le o mongwe a tshwanang le ene wa mo godiseng bokamoso ene e ne e tsetsa motsetse tlhaloganyo ga a re go te wa betsogela go itigela fatshe malome ke sule a o ka kwa balala o biditse setopo o tlabe a tlogela setopo ba bangwe ba biditse ka gore yole ne e setse e le setopo yana wa moleletse gore ene o sule e ne e le motho yo o jang bathong re tse re mohumagadi Makgosi a sekana ke nkgonne ra mo itse ba le motsereng go rona a le kana-kana ya ka le bone ngwana o na le o lekana le mmagwe ausi a go le ene o teng fa ba lekana hela go apewa ka pitsana hela e kana go jewa ha e le nama yone ga ke bue nama ke sejo sa bala le ene o tsere ha a sa je dikgongwana o jewa go ja sengwe le sengwe bogolo yang di tsa mona ge mo bo dinoga di bophathe di ka tse le nna ke jele ne go swaiwa le ditlhong re jele ke tsena re dijanong wa itse yaanong tota re o na le dinyawo mo e leng gore go na le ngwana wa mogolo Mabesi wa mo Lepolong ya re ba tsena ka gore ba itse gore o ja sengwe le sengwe ngwana go tetareje wena a re le ja yeng ra go Besi nyatla re jena make wa e bona intsi Hantele a ngwana nka ka jalsa itse a ba re ke ja thokolosi o bona le mo ngwageng tsena o 21 mme ga a tsena ga a nama ka gore ga a batla go ja thokolosi yaano ke ka mo nkgonne na ntse ka teng se sengwe ke gore bathong ba Modimo re sala re tlhokagalwa ke rra rona ke 47 years ago yaano mma rona ene o tlhokaetse 10 years ngwaga wa bo 10 mme re setse re le bararo wa bone ke Makgosi ke ene magadi wa rona re bane ka ene ba bona ba mme ba bararo re be re nna le ene yaano ke rata go le ra hela ke re ra ke re setlhare se re neng re ikaegile ka sone se tsamaile jaano mme go etla go te sa re go tlogelwa tsatsing se ke se moriting gore ha gongwe go utlwane ke re o ka re Modimo o ka nkgontsha gore ke bue go fitlhelela ke fela ke ne ke ratile le tla intshwarela ke buile lololo ke ne ke ratile gore ke bue ka nkgonne jaaka ntse mme ke tsa gore ka bone ba rona ga go ka se ke gonne sepe se se re tsanang bogare re tla Modimo o tla re etella gore re tshele sentle ka gore tota ebile rona kwa ga mme mogadi wa me ano ne re setse e le gore re mo rata go gaisa ene o kile wa bona mogolo e le ene le mmitsa le mogalemela gore ano re setse re bona gore tse dingwenyana tse di duleng ko thokotse ha re ka se ke re dikgaleme gore a gore ga e ka ke ga tshela sentle yaano re tshela sentle le mogadi wa me mme o ka re Modimo o ka re tshegetsa go fitlhelela ke a leboga a moya wa ga Kgosindaba Bethuele nkgonne o re bala ka khotso ke a leboga go na le polo ya B418 BHY ke kopa gore ba be sutlisa ka gore ya goreletsa B418 BHY ke kopa gore o sutlise Land Cruiser ga ya theka sentle nte re tswele ka lenaneo nyamme mme ke re mang wa buile otlhe ga la ka ke buile ke re monna yo o ditsela gore o ka kwala buka ka ene di dintsi dinyawo tse dintsintsi
a le rato jaaka stabi ke na le mkhonno mongwe go ha rete o ka go bolela dilo tsotlhe nna yo ne ke disalete mme ha re mo madisong re tla le re jesa mabele go ya la go phathile nna hela jaaka nna khaitele ka bua re o na le lebelo go na le monna mongwe te ke ene Sabelo a ntse la bitse rago butala le na ta bo ga jaaka ena butile a le lebelo ano nna ne ke le mapogolo a re bua go tshwara nna ya di amogela ena ha kae so but anyway ra re tswelleng ka lenaneo jaaka se ke buile gore maikelo a se go tswa mo lapeng leike re fitlha kgosi jaanong ke tlo go nna strict-nyana le seka la re bitsa bafokgontsi mme e le ka mo kgatlhegong ya go seifa nako ga ke lebile lenaneo ga go tsena ditsala tsa ga kgosi ba 4 yaanong ne ke kopa gore ditsala tsa kgosi di nne 2 a ke ra utlwana botsadi gape ke tsa ra noletsa le ditsala tsa kgosi le go yana le tshwana hela jaanong ne ke kopa mongwe o bangwe ba babedi ba listi e latelang ba Rakane Bohosi Ngube Philemon Bakadi le JJ Ramorola mo boneng jo ne ke kopela 2 hela le ka tumela kwa re botsadi Philippe Mwala fait continuer mais le Philippe Bakari qui n'est qu'à Wella pour se faire sa rentable et ne comme on a aussi dans Joseph et à cette heure-là il y a un an connu et voilà pour le mouvement na remonera on a les dîners pour ça là à ko Francis en konon a horo ho tilanza sur gaikia hita ahita la palaruna kunyo ting hali kota presidenta la palaruna e nerele 9 ni hansa hita kauna ko abata hakan nanti ba mo khana ba mo maraba ya ko la tele na le di ke go ko ba mo helamba ke go ne ya horo ni ata ali tsa mo hela ya no modimo mpile ngwana wa bothe nerele re 9 euro wa upile ngwana wa bothe go ra re tsana mo golalo ke gona tswela lo nona mpile close to 14 years I think if not 12 na nexetse ke la from 8 years 9 years or 10 years ya ran na le wa kle ne so tane ke tsama le ne re tshabika na le ke tshabika spinning ke basimane ha mo wa batla go ga motsuko o te ba tla go anta ka kwa na re tere ke Muhammad ke mara le kana ke batho go ga e ke batho to ye mise ya wena wa tloga wena kana o khosia mona ntitsa boso e ya re nya wena o khosia nna ke khosi mo wena o khosie to ke gonera ra fola a fola le rona a nna mogolo a rona le re mo ke modimo a ka hela ya o rapa go berekela teng le ha ya o rapa ke rona ne ke ntse ke re mo kwana di application go tsena tloge le ra nna mo go di wa gatse ntse ke no antantsenya mo teleng an tuta go ja nama ya state e se ganelwa le ke sa itse
ya re ke batla ijo kwena le nosi ha gare ga bana ba lona kwena boswana ya nna ra ata le bo a galapa le bo pabesi a tshwaraganya le bone ra tswelela ra gola ine le motho le rato jaaka bo gaitsedi ka ba buile ine lo na rata batho mme le tsamamo ha mo le tsamamo ke nna le monyane ba re a ba re ngwe re tsaka ka senuka na go sa le tele bana ba tsela mme na re ya motho o ska ke ngwana ke motho o motho kana motho o na le nna mo tse ka botseng o tsore a mo tsaka ka senuka ke ra gore re la tshwanetse ba rotlhe le setšhaba le lapa gote re latlhegetswe motho o tota na mo botshelong ba ne re gapolana sa bohelo e ne pere ha e kare ha na le kgago a batla sengwe se se tshwanetseng wa mpitsa e ka pirwane ke moruti gompieno go raya gore na mpitsa ga re ne gatse ke batla gore yana o dirise boboso ba gago gore na a dumela gore nna e ne ke kgosi na ke kgosi ya gagwe ka ga thoko ne ditshepedi sa rona ke bantshare wena o kgosi ya me ke batla gore o dirise bokgosi ba gago o nkgakolole ke tlhele ke tsaya baebele ke moreketse baebele ke nna ke mo tlisetsa re boela ka ga thoko nako dingwe gantse o tota ga ana le toro thata batla o rano le toro e ke ilo re yana e ntshweditse ne re bua dilo tota tse di tseneletseng yaanong e sale a ga gare ga lapa la rona a nthopile nka re ne re kopantswe ke modimo gore a mpone ke le motho yo mogolwane o ne a ka mogakololo e sale re tshelelano le bana ba gago ke thola ke tla ke ba tholang go yana mme o ne a tlhokagela mafontsho tse pedi di eta o na nthetsane ke batla gore jaaka o nne ga thoko ga bongwana ke gape o tla gare ga morage wane batla o tswage kereke o rute batho ba melegoko ke batla o tshotswe wena o na nthari ya ba go tshwana le nna jang ke batla go rutise seo ga gare ga morage wane le ga gare ga bokgaitsadi yaka le ga gare ga mosadi wane le bana re na le botsalano bo ke raya gore tota e ne se tsala e na nna nkonne tota wa go theke ko latelang ke bua ana ke emetse le mafoko a go gae ke raya gore ngwaga go roba le ka kagiso go thirela tshegetso motho e le mogaka e ne e le kgosi le ke itse jalo thata tlotlo ya gagwe e le ko godimo le mo botshelong ba ke raya gore modimo a le tshegetse botlhe ba lapa moragi ditsala gotlhe ke a leboga modimo a le sengwe a tse phutego Mefangobe Barakani Mungwalona nna ke bidiwa go te barakanya ra mogale ke tswa mo kgalong ya gangwe ke itse ko ranata mme ke simolotse go bereka le standaba e le tsala yane mme ne ke seno se go na le borre ba bangwe ba motsone yo mongwe o bidiwa ke le kwa mangwa le mongwe o bidiwa ka moala yo mongwe o bidiwa moetitang ba motse o le yo mongwe bidiwa Solomon Ramphaleng kwa go amthuti yo mongwe bidiwa Daniel Moralo ba ke monamo le go le medira tamelane le kgosi thata re tshidile le ene le motho o siame yo le tlhombo ha le ba motho na bona fingerprint tsa modimo mo go ene mongwe le mongwe mme ya no ene le motho yo o siame thata berekile na e go ga go nsane ka dingwaga tsa go 1980 sanse e diwa go le di ya be tla ena ga go nsane mme pere ke tla ema go le kalo a mo a go roba le seng ke le go bile tsara
neighbor ke Nicholas go tsa Makatse. Bisa bicara mudimu, sekarang makalah ke hati makasih bukan dari rekas, dan juga rekas itu makanya jawab mungkin tahu dikit. Batadi nak mari rumah tebeli, itu ni mau 2011, mau tan mau mati beli, gentar, kosinta. Kena tiara kamu harus ketemu cuma lihat tak merah tahu mau cuma kamu kelihatan aku boleh juga boleh kamu jadi mengaku nega kayak itu mereka orangnya aku malah tinggal angkat kakaknya kakak kalau tinggal yang kamu kelihatan jadi mau rata ilmu tu ada ratu tahu ilmu tu orang tanpa nilai kamu tahu kau pada nilai bisa o bisa kasih saya kan ayu nari mereka ayu itu mana sini nilai kasih aku itu orang mau tadi ya nega setelah rentawa ilmu aku sih o ada ratu nilai dia mata nuka aku orang cari cara nilai pagara aku cari dia merah utawa tu era awal tholar itu ada tholar orang dia hari tenar lah mujaki marnya me pusi kawan nama lagi bijakan tare gua kaisa sih karena nanti ada yang sekarang asal musim sesama itu sama apa gua sama musim mulai kalau total nak kelak sekali itu mengambil uang itu kosiar ini kira kata ya nak itu dua salah kita kalau lagi mah kalau ni kesulitan itu orang pun kita mau apa kira-kira mau kosin kaba orang balik ke itu dari orang besar. Jadi Ramadan, Bagatala lagi berbeda dengan his colleagues, and likewise, luar itu natural hair, kalau malah nana kari open, yang itu bapa begi, banding berbeda kalau kosi, luar neba saya cuma berturu, paling babere kika ene yuko bali panatenga kwani
nna re gakolana le ga jaaka kgaitsedi a na mmoa le le motho o ne ile motho o ne ile a le lerato le rona re leng teng ga re itiretse diphathi tsa rona tsa Christmas re itsibola hela ga be re itsibola ga le rona re na le matshwanedi ona re batho tshela ke mme kgosi mo tirong ya gago ne le motho o na le senaka thata na tlotla tiro ya gagwe le ka dinako tsotlhe le ga na le di-case ko rona ka bokgosi ra tsamaya go tsamaisa ditiro le le motho o ratang go tshwara nako ka gore ne le motho o tlotlang gore nako ke yone mmaba ga o ka fosa nako o tla heletsa tiro ya gago a ngwe ipitlagantse mme la kgosi ga o re latlhile bokgabo le rona re latlhegetswe hela mo lephateng la rona mo kgaolong ya kgatlinika kwano mo tlasetareng ya odi ne rile batho ba re a tumalaneng thata le bokgosi le gore re tshwanetse gore a re kopane e be re nna re le seopo se le sengwe hela mong wa rona a kgosi e le no re kopantseng ra kopana re batho ba re kutlwanang thata ga mmogo le bana ba rona ba botlhegela re batho ba re dirisanang ka lerato gore ba se ka ba re tshaba ga re batle bogosi bo le ba bogologolo bo le bo tshabiwa re batla gore ga re na le bone re nne re ntse re tuma go le lerato re tshameka jaaka kgosi ne le motho o na tlo tshameka ka nakwana ga re na serious nna serious mme la botlhe ba lesika re latlhegetswe le nna ke mongwe wa ditsala tsa gagwe le le motho o ne o utlwana thata mme re tla batla tse dingwe tse di tshwanang le ene a mowa wa kgosi o ya go bona boitapoloso ga mmogo le rona re go sedilagana dikutlwe jang le bona tsa mosetsing. Amen. Ke a leboga kgosi o latelang ke moemedi wa botho setso Lehuto Society e le mme Gaonera Motshabi jaanong ke tla kopa gore le moemedi wa Ministry of Local Government and Tribal Affairs a ba ipaakantse. Gaonera Motshabi ke ikokobetse gape le ga borara bo leng hano ke tlotle kgosi Masego Senele le Mohumagadi kgosi Molefe ke mmone nka tswa ke sa bona borara bo bongwe bo leng ha mme ke a lo lemoga ka go fatologana ga maemo a rona borara ke be ke tlotle baruti botlhe ba leng hano ke be ke tlotle my secretary general secretary ya mokgatlo wa botho setso mo lefatsheng la Botswana mme Mandaba o ka tswa santsa tsena ga tlung ha ke tlotle assistant ya go ke tlotle le Motshola Madi and the spouse Dr. Makoha both alenteng Mema Molefe Mema Rantabe ba bote the whole executive committee ya botho setso Lehuto le makalana otlhe ke ba bone hano mme Makatsi modulasetilo wa Odima Tebele mme Mma Bolekanye le di branches tsotlhe ke sa le ke tsile ba ga tsene ka 4 ga ke a kgona go le bona gore go gorogile branch bofe mme ka bokhusana ba ga etso ke me jana mo beng ja botho setso Burial Society ibile gape ke eme hano ka mokgatlo wa Lehuto so se re botho setso Lehuto mme Mandaba ga la Mandaba yo re leng hano ka ene rona re mosese morago ke le lokola rona is a founding member wa mokgatlo wa botho setso
ke leloko ene ka boyena randaba bethu ya randaba e ne le leloko la Botosetso ebile le leloko la Lehuto Societies dilo tse di hano tse di ntshitseng re le Botosetso ga re a di ntsha ka gore randaba ke kgosi ke re ke le mose ba e leng gore ke bolala gongwe mme ba sa ipankanyetsa dilo tse ke sola gore la itse re molefe gore so sega mantlontlwa a ke a buang ka se package ya bogosi mo go raya gore ke raya gore le tle le joine le lona jaanong jaaka re le gano le ba Botosetso re na le leloko la rena le le tlhokagetseng re na le package arrangement sitting arrangement e ntente le mo go yone ke package ya Botosetso ya randaba go na le tse dingwe tse e leng gore le bone gore e tlhagala ga leso le tlhaga be re ba ratang teng ngwaga e ne e sa apesiwa e sa kgabediwa jaaka yone re beela dipula re beela gore go berekele go yone mo lapeng mme ebile go tsong go ra e change-a ra go e kgabisa ra e dira jaana re ntsha borotho malatsi a le mane mo lapeng re ntshe di-scones borotho bo re bontshitseng ga bo bontsi mo e leng gore le bongwe yana santse o le mo teng ga freezera ga ise bo jewe re ntsha di-ginger mme because it's a double package go na go di-ginger sa rona ba gaetso di dintsi ke ra go le lona maloko a Botosetso re se ka laakanya gore di ntse di dintsi ka gore ne re ntshetsa mandaba randaba o na le double package jaanong go tswa mo re ntsha ntlo e ka ga morago ga rona e ya barolong ke mongwaketse ra e ntsha VIP toilet re ntsha fridge e ga tlase ga lona e bontsi ba ba e bonang gale ke fridge e leng gore sa package ya Botosetso re ntsha metsi a e leng gore la bana a simolola go hiwa ka go tlhoka lesego la go tsena mo lapeng re na le metsi a mantsi mo e leng gore ra le package sa metsi di ka nna 1000 mme koloi ya rona e nngwe santse e kganeletse ka kwa ntlakako go tsena ka kwano gore le ka hiwa metsi mo godimo ga mo re ntsha le digemmere di le gampieno di 400 a ke re ke tlile ke double package re ntsha digemmere di le 400 di dirilwe le tsone di tsidihetse le ta di utlwa re dira di-program tse pedi ka mehuta ya tsone di-booklet the most expensive one ka booklet la e bona mo teng ga yone mo go na le mananeo a rona le go nna le engwe gape enso I'm sure we supplied 400 funeral programs today ga ne go kgonegile gore supply 600 ra fela ka gore di a tura re ntshitse 400 funeral programs mme mo godimo ga mo go ntseng jalo ba gaeso re ntsha madi a e leng gore ke 30,000 ga se na re ntsha 30,000 ke be re helela re ntsha le re tla helela re ntse re gomotsa momagadi ka 1,000 kgwedi le kgwedi for 10 months go na gore ka gore dira mo package re a go itea 20 months re ntse re mo gomotsa kana re tla ata gore re a patagana gore a tle re etse le wena momagadi my secretary ke go tlotile mme ke go tlotle le ga o ntse wa bene mosese o blue kana letsogo la me le letona mo e leng gore ke a palelwa ga o le mo ga ke itse gore ke tla tshwara jang ke ne ke hikeditswe ke tiro e thata mo biking eno because mandaba ke ene motho o tabogang go tshwana bo botlhe a tsere letsogo la me a ya gongwe le gongwe le metsi a bo ba mogaleme le gore momagadi nna ga se tiro ya gago ya batho metsi because wa jaaka ga a bona dilo di sa tsamaye sentle mme yana go ne go le mathata because le rena dintso tse pedi le lengwe le kaga le lengwe le kaga mme re tshwanela ke gore re dire tiro ya gagwe ka botswapelo ka bonnatla bo e leng gore le ene wa le bo direla ke ne ke re maloko otlhe a Botosetso ga a leng teng ba tshwanetse matsogo ke bona gore a le eme mandaba nokeng jaaka ga a tlhola a le ema nokeng ke a leboga Botosetso Society kgosi last time ne re ga ke tsena ga ke tlhela a sa tsoga o tswe na e mpotsa le nna tlhola a botsa mandaba ga mandaba a tsamaya mo dintshong ka bolele jaana o na mmotsa gore mma ga o tabule ka dintsho jaana a e se gore o tla hetsa madi e re nna ke tla go tlhokagala ke beele gore jaana ga gona se semphikgang mme ne re nna le moašora o dinyarra a rona ga a hele ke motseletsele hela maabane ga ke tsena ke metle tsa lwala a ntse a se sa gateletswe mme a mpotsa gore g ne di bitsang jalo ke molekana wa me nna ke molekana wa kgosi
na le maemo a matona tota goga a bantshariši wa mpona gore ke a lwala ke botsa gore tante ya lona a e tla kgona go tsena mo jarateng e mme le nna ga ise ke le ene ka bolwetse ke ne ka le ene le ka magare tante ya lona e tlile go tsena jarata go e tona a mpotsa gore go apela gone le a go apela ga kae ka mma ka moela gore jarata ya gago e tona re tla apela ka ga morago ka le kgosi mme tota ke sa akanye gore le ga bolwetse ba bone ke bo bona ke sa akanye gore bo gaufi jalo ga ke bue ke le mooki mme se salang ke gore nna ke mongwe wa batho ba e leng gore ke okile kgosi up to the last minute ke a leboga motsamaisi tiro ke a leboga Mera Motshabi from Botosetso Lehuto Society. I think batsadi wa garele otlhe re ka dima rotlhe gore arrangement e ntsinyana kana thulaganyo e ntsinyana ya phitlho ke seo se se molemo o se se botlhokwa thata ga nka ka bua thata ka yona ka gore ga ke leloko la botshosetso mme fela di-society dilo tse di botlhokwa le motho la ka itsatsang ka ke tsa gore go teng mo programmeng yaanong without wasting any time ya ka kopile gore moemedi wa Ministry of Local Government and Tribal Affairs o ka ikopanya ka kwano a tla dire molaetsa wa gago. Dumelang batsadi, ke bitswa Roswa Itse, ke berekela ko Bakgatla Tribal. Ke tsile ga go bala molaetsa go tswa go ministera. Molaetsa o balega jaana bagolo. Molaetsa wa matshediso go ba lelapa la ga Kgosana Bethuel Ndaba. Go batsadi, bana, ditsala le morafe ka kakaretso. Ke ka kutlwa botlhoko go amogela molaetsa wa tatlholo ya ga Kgosana Bethuel Ndaba yo a neng a direla mo kgotleng ya Matebele mo motseng wa Matebele e le Kgosana, headman of records. Ke dirile le Kgosana Bethuel Ndaba a sena go tlhomamisiwa mo setilong sa bogosana go simolola ka ngwaga wa 2008 Tlhakole a tlhola malatsi a le 4 4 February 2008. Maemo a re tlogelang a le mo go one. Kgosana Bethuel Ndaba o diretse morafe ka botswapelo le boineelo go thusa mo ditlhabololong tsa lefatshe la Botswana ga mmogo le motse wa Matebele. Ka jalo loso la gagwe ke tatlhegelo e kgolo thata e seng fela mo go ba lelapa la gagwe mme le mo setšhabeng ka kakaretso. Mo boemong jwane puso ka kakaretso le badiri ba lephata la merero le tsamaiso ya makgotla a Setswana ka re a Modimo a le gomotse mo nakong e thata e. A mowa wa gagwe o robale ka kagiso. Ke tlhalefile FC Motshekwa, tona wa lephata la dikgaolo le tsa ngwao. Ke a leboga. Ke a leboga moemedi wa ko lephateng le neng kgosi a bereka ka tlase ga lone. Sebui se se latelang ke the Honorable Councillor Mongame Yuriko Bobedi. Dumelang botsadi, a re pele isimolle ka go leboga boleteng ba ga Kgosi Masego Semele le morumagadi wa gagwe. Ke lemoga jalo baruti botlhe ba leng fa
e le mokge le makhanselara a o tlhe a leng teng fa le ga ke sa ba bona mme gone ke bone mokhanselara wa Mabalane Dipididi re Molatlhegi Jautse. Bagaetsho re latlhegetswe, bagaetsho sefofo se raletse motse wa rona sa re tlogela re ntse makgasa, re wetswe ke setlhare se segolo tota se re ntseng re nna moriti wa sone re le setšhaba mo re ipotsang gore amene re tla tlhola re bona setlhare sa go tshwana le seo. Bagaetsho Kgosi Bethuel Ndaba go builwe thata ka ene go tloga ka Labone Memorial Service fa le ko lekgotleng la gagwe. Ga go sepe se se ntsi se ke tla se buang thata ka ene ka mabaka a gore tota re lebile nako gore le mongwe wa rona Kgosi Bana Sekai o ne a kopa gore Bethuel re kopa gore motsadi tlhe a kwa le mmoloke go sa le mesong go ise go nne letsatsi. Bethuel ke maha ke sentse ke le mošwa mo mererong ya bagaetsho le tla nkinela ke ata metsing go ke nna ke tsaya motsotsonyana o le mongwe kgotsa e le mebedi mme hela Bethuel ke le leboga lotlhe le setšhaba go tswa go tlontse nne tsa lehatshe ko re tswang teng re tshologa mokgosi go tla go boloka rra rona motsadi wa motse o Kgosi Bethuel Ndaba. Go tsamaya ga rre Ndaba bagaetsho go tlogetse ba le bantsi dipelo tsa bone di garogile le nna ke le mo teng ka tota le ke ke buile ene mo ngwageng o fetileng ke mana ke re Kgosi ngwaga o tlang o ke a go bereka le wena ke bereka le wena ke le mokhanselara before re a ditlhopong a ntlha re ke a go amogela morena mme ka go tlhoka lesego o ntlogetse ke ise ke simolole ke setse ke simolotse tiro ya me mme ke senke re kopane le morera o penna le ene ka mabaka a bokoa ba nna le mo go bone. Ka yalo pelo ya ka e santse itela ko godimo ke ipotsa gore go tla diragala yang ga ntse re ya ko pele mme ya ka bokhutshwane betho ntse ke re a ba lelapa la ga rre Bethuel Ndaba Kgosi Bethuel Ndaba ba lelapa la gago ba gomotsege mme ba gomotsege le ruri bagaetsho a setšhaba sa Matebele se gomotsege mme se gomotsege le ruri. Amen. Ke a leboga kansela. Ke tla kopa sefela go re emeletse Kgosi Semele ya ke ene o tla be nga latela e le sebui sa bohelo. Hallelujah. Nke ke go leboge motsamaisi wa tsatsi jeno e le tiro ya ga titlo ya mokalong wa rona ko bokgotleng e bong Kgosi Bethuel Joseph Ndaba. Ndekere go ntlha le gore go na diphetogo dipe tse di ka diregile morago ga gore Kgosi Sekai a supa gore tla ba a seo ka re ne re na le ene ka Labotlhano ko Memorial Service ne ke ka re go raya gore e tla be e nna ke tla ke tswala sekhudu
yaanong a e le gore go na le phetogo yung motho o tla morago ga mme ya le ka tsong ya me go se na supile go tsamaya so o tsamaile check-up-o jaanong ntse ke le dumediseng ba le halo la ntlha ke le dumedisela rotlhe le go le go tselotlhe le ra go le tsenya mongwe le mongwe mme ka ga go fapegileng ntse ke lemoge ba lapa mme Mandawa Wompiki le ba lapa la gagwe le borangwane le bo masika otlhe a bo Bandaba mo motseng ono ke lemoge dikgosi tse di gano kgosi mo le go sa tswa go tswa mo stageng ke bona kgosi moralle go tswa ko Ramonaka le kgosi Mpeteke mona goro go tswa ko dipoding ba bangwe go na gore a ke ba bone mme le la amogelwa ha le ntseng teng ntse ke lemoga baruti ba dikereke tsotlhe ka maina a harologaneng di dintsi kana dikereke boammaaruri di dintsi ne go supa gore ke gore ntse ba lwantshiwa semmuso mme ka kgothatso ya ga kgosi Ndaba mephato ke bone e matlhasedi a one ke bona supakole le ba bangwe ke tsaya gore ka go se bule malwa gore go se ne le thupi ba tla dira jaaka go laetse gore ba ka motlotlang ka teng go le rakhansara wa gampieno go sa tswa mo stageng lo mokhanselara wa go dipeding go le molatlhege le ba bangwe ba kgong le sa go boneng ya le lemoga ba direla puso ba botlhe ba eteletswe ke ka kwano ke tribal administrator o montšha o ne a sa tswa go tswa ha mme wa itse ga ke go fisitse ka leine ka gore go mo a ise ritsane sentle o intshwarela botsadi botlhe hela bo mo phuthegong eno kana mo tsatsing ba gano la lemogiwa ebile ka le dumedisa ka leina le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Re hano mo ditlhong kana go feleletsa mo kaolong wa rona Bethuel Ndaba yo ke supileng maloma gore re simolotse go bereka mmogo ka 2017 mme a tsene gore mo kgotleng ka 2008 e le gore bona ke mo itlhetse jaaka di supile ke mo itlhetse mme e le gore na ke la bereka le ntate yo a re tlogetseng jaanong re ka
baela gore ne re na le tirisano ya tiro e nametsang la ntloka le nna ke motlotla leratlhe re kopane mo ditirong tse dingwe jaaka ka di-25 tsa ga December 2023 ba le tshutse programme ka bona senepe se ke nang le ene re na le momogadi wa mmele wa gagwe o tlhakong ko kodi mme e le gore ke nngwe ya ditiro tse e le gore ne re di rotloetsa re ne re dipitse gore re tlo rotloetsa tiro ya gonna jaanong ra ona ra nne pitso ya teng la tota nne tsa simolotse go lwala ka nako ya teng mme hela a itshokile a dira tiro ya setšhaba jaaka nna a le senatla mo go ntireng jaanong gongwe e rile ga tribal administrator a ba molaetsa o tswang go go tona o la ditsa le go le go teng khosana thata jaanong mo molaong wa bogosi go na le ona lefoko leo le go teng khosana le ra moeteledipele wa motse o tshwara lwa Matebele nna ke bidiwa go emela kgosi le itse ke le kgosi kgosikgolo o re bitsa kgosikgolo ke ene lefoko le tshwane go le go tseng kgosi jaanong ke tla gore batho bangwe ba lefelo le la Matebele gongwe ba seka ba tswalela ba dirisa lefoko le go tseng kgosi ka gore ya ke motho wa ba le ene o dirisitseng teng mo lefelong le ke lefelo le le gore ke ka gare ka molaong ga tualo mme gone a gore go raya gore le tšhentšhe le sekala ya bitsa baeteledipele ba rona la sekala ba bitsa le re dikgosi gore a be le kgosi ya gone gongwe go tla modifadiwa yone ke gongwe go simolola go thusiwe mafoko a bo kgosikgolo gore gongwe go rona tota re dira bokgosi ka jaaka re le dikgosi bagaetsho re gano go builwe thata ka kgosing kapa dibitse di harologaneng ba lapa ba ditsala le ba ba harologaneng mme jaaka re itse rona kana ko bogosing tota re rotloetsa gore batho ba nne le malapa ke seo se se itumedisang ka gore lapa la ga lehatshe la ga metse e lobileng jalo ga go na le malapa a tshwaraganeng go nna le lebula le le siameng mo thoteng eo jaaka re ka bo re itse kana jaaka kgosi ya nna bua mabalo ka la botlhano mo bogosing ka ona melao re gongwe re tla be re
o ka tsofetse a o na le TS yaanong le santse re solofetse gore go sendaba o tla etelela motse ona sebaka sa gore a gore na santse a saletse ke go eta 30 years yaanong ke ha bidiwa ha bitsweng ka teng ke yo ngwadi tse le gore re tshwanetse gore re di lebelele ga go na le tiragalo ya go nna ano e ya duleng ka la botlhano ke gona gore go nne le thulaganyo ke ba ba tshwanetseng gantsi ke borangwane jwa kgosi le botsadi bo ba bangwe ba ba amegang gore ba bona le thulaganyo ya gore ka yo na le mo setulong o ga sa tlhola le mo botshelong go nne le thulaganyo ya gore go na le placement ka gore go tlhokana letsatsi le letsatsi go tshwanetse gore go sena le tiro ya letsatsi le letsatsi yaanong ga go sena kgosi mo matebele kana sena se raya gore batho ba matebele ba tla gore ba ye bogodi letsatsi le letsatsi mme le rona re ntse re mogopolo wa rona o tletse a go gore a gore re tla kwano re tlo ba thusitsa kwano yaanong seo se se botlhokwa gore le ithulaganyo ka kagiso fela e batswala ba itswe ka yone mo nakong e fetileng ba lephata la local government maneba tota ba supa gore tshwanetse gore re baakanye di-succession plans gore go seka ga nna le dintwa gona tlhela le gore go seka go nna le dintwa tse dintsintsi tse gongwe di ka okay ba ba di tlhokang ke bona ba a nkare ga di tlhokege le gore di nna teng jaanong ke wetsa tota go tile re rotloediwa gore re seka ra ya ko mabitleng nako HIV jaanong ka mafoko a ke bona gore ga gore go le ke bona gore e tla tšhana ka mafoko ana nte ke re re robatsa kgosi Joseph Bethuel Ntaba a moaga go robala ka kagiso mme re romela molaetsa wa matshediso re le ba bogosi gore a bana lelapa ba gomotsega ke a leboga motsamaisi ke a leboga kgosi ntle le go dia sebaka ke tla tlhalosa gore re tla tabola gape re le borra dikoloi ke kopa re tsaneng a re tsaneng motsadi a re tsaneng ne ke re tla tla borra dikoloi gape dikoloi tse di latelang tse ke tsone tse leng ke tla di balolola e re kopang kana re kopileng gore e tla tsaya baruti ke B418 BHY le thusa e gae bana B681
BJF. Engwe ya bana B712 BST. Jaanong beng ba dikolo tse ra kopa ka boikokobetso ha gongwe gongwe ga ra ka ra go kopa semmuso mme ke tsa gore o tlhokile tirelong ya phitlhelo go tla go thusa ba tlhokagaletsweng jaanong ka boikokobetso ke kopa le re thuse mme ebe ke kopa gore Messiah Johannes Lady Sephala mosimane gape Unki Shosho Ndaba ba ipaakanye ba teka kwano ka gore ke bone babadi ba melaetsa Dear Bafui, I can wipe the tears from my eyes, but I cannot wipe the grief from my heart. Our last goodbye was never said. I cried when you passed. I still cry today. Although I loved you clearly, I couldn't make you stay. A golden heart stopped beating, hard-working hands at rest. God broke my heart to prove to me that He only takes the best to rest. For no one knows how many times we have been broken down and cried. I was supposed to spend the rest of my life with you, and then I realized you spent the rest of your life with me. I smiled because I know you loved me till the day you went away, and will keep loving me till the day we are together again. From yours, Unki Ndaba. Malome betu, lerato lo mfile lone, re tla se la re ntse re le tshegeditse. A mo wa gago o bone bokhutlo. Ko legaeng la gago la Bengkele. I will always love you. Rest in peace, dear uncle, from Tina. Robala sentle ra rona. O tsamaile re santse re solofetse go le gontsi mo go wena. O re neetse lerato la botsadi mo go rona rotlhe o sa tlhaole. O sa tlhaole. Re tla gakologelwa ka dinyawo tsa gago le boineelo jwa gago mo tirong. Re go robatsa ka sefela ke na le modisa. Re leba Matebele Tribal Admin, Matebele Boipelego Office, Matebele VDC. Today is an emotional day for me. Reality starts to kick in that my best friend is actually Okon. Papa, I love you, and I'm glad I told you well in time that I loved you. The smile that you gave me will forever be in me. Rest in peace, my father. We will forever cherish the memories we shared with you. By your baby girl, Besindaba.
Dear Uncle Bed, it is without a doubt that this year was probably the worst year, but you kept on pushing yourself to healing. It was really not expected by most relatives, but keep on resting, Uncle Bed. With love from Oait. Dear Uncle Betu, I will always remember you and will always love you wherever you are. I have always appreciated and respected you because you are a loving and uncle person. May your soul rest in peace. Uncle, your niece Pamela. Pamela. Ga re mogatsaka ke go okile ka lobaka modimo o irile thato ya gagwe le wena ke dirisitse thato ya gago ke go robatsa ka Psalm 23 se fela sa o mphe moya wa lesedi robala ka kagiso my husband. Robala ka kagiso, Uncle. You will always look deeper in my heart. O bone phemelo Philip Titi Ndaba. Uncle Betuel, you were and will always be an inspiration to myself. If the entire family and anyone who worked with you, you have left a void in the family that will never be filled. While we mourn today, we also take comfort in the fact that your mission on earth would have been fulfilled. As we say goodbye to Uncle Betuel today, let's focus not on what we've lost, but on what we've gained by having him in our lives. Let's be grateful for the memories we've shared with him, the lessons we've learned, and the love we've received. Kosi Betuel, thank you for your love, for your laughter, your wisdom, and your incredible zest for life. May your soul rest in peace. Love, Bonke Ndaba. Dear Uncle Popo, rest in peace, my beloved uncle. There are no words that can express my sadness and pain of your loss. You were so loving, generous, and loved by everybody. Though you are no longer with us, your spirit and love remain in our hearts. Uncle Popo, your love was a blessing, and your memory was a treasure. You will always be loved beyond words and missed beyond measure. Love from your nephew George and daughter Sasha. Dear Uncle Blocks of Fire, Uncle, your generosity and warmth touched my life and those around me and us. All the lessons you taught us will remain with us forever, as we shall never forget you, Uncle. Blocks of Fire, Otaka and family. Hi, Abuti. Oroba listening by Castro. God bless you. Motlogolo, tsamaya sentle rra, o lwetse, ke go okile mme rra, ne re buisantse gore go tsamaya malome pele. Ka gore o mo fitlhetse a lwala. A be wa bua gore ga o ka ke wa tsamaya malome a ise a tsamaye. Mme robala ka kagiso ngwana wa ga kgaitsadi yaka. Nako e ne e le ya gago, ke tla go fitlhela. Malome Pompong. Betu ngwana wa kgaitsedi yake ke go kile bolwetse bo ganane ka thata ya modimo bo feletse ba go tsaya tsamaya sentle o ile go ikhutsa ke le rakgadi se fela o ile nkgapile pelo lefatshe Temana Psalm 23 from Duma. My dearest uncle, you loved me deeply and faithfully. To you I was sacred, almost infallible, though yet so fragile and so vulnerable. You were always ready and unrelenting in my defense. You always felt I needed to be shielded and protected from the present lances of malice and harm.
You worried, cared, and fought. With you around, I felt safe, inviolable even. And all I'm able to offer this moment is but my tear-soaked smile as I breathe my thanks to you. I love you always. Rest in peace, Uncle. Robala ka kagiso ra go di tota o re ngogetse motsadi wa rona re ne re solofetse pholo mme ka modimo o bone o sokola a go ikgethela gore o ikhutse mo ditlhabing ikhutse kgabo re amole go le gontsi mo go wena sote le bana Sneketle Sneketle Snekete, my elder brother, may your soul have eternal peace, your sister P. Ya le baha, bomme. Jor, hey. Bota dianor ta dare mo goreng ke bale botshelo jwa moswi mme pele ga moo ke kope bailoi le Joseph gore hela ke hetsa ebe ba emeletsa moruti ka sefelo a re retseng re baleng botshelo jwa moswi botsadi le ga le eme ka ntateng ya gore ke ba le botshelo jwa moswi ka boikokobetso ke tla kopa tetla gore re heleletse se nne bana ba sa tswa go se dira fa ba lebetse molaetsa wa ngwana wa mosimane ke a kopa botsadi e le ruri tota o ntlogetse ke sa solofela a modimo go sireletse o bo o go babalele ka nako tsotlhe a moya wa gago o robale ka kagiso ntate Katlego ya le bo a re baleng botshelo jwa moswi botshelo jwa ga Rre Kgosi Bethuel Joseph Ndaba obituary. Rre Kgosi Bethuel Joseph Ndaba ke ngwana wa boraro wa ga Rre Ntale Ndaba le mme Selebaleng Sekhethe Ndaba mo Matebeleng mo kgotleng ya motseng. O tsene sekolo se se botlana mo Matebele Primary School. A feleletsa ka lekwalo la bosupa. O ne a ya go direla kwa komponeng ya Holiday Inn ka ngwaga wa 1981. E yaanong e fetogileng ya nna Gaborone Sana. Gompieno ke Havana. Morago ga moo o ne a ya go direla kwa Roland Grounds Fus ke Seburu ka ngwaga wa 1988. Ka ngwaga wa 1990 o ne a boa a ya go direla ko Orapa Mine go fitlhela ngwaga wa 2007. Ka ngwaga wa 2008 o ne a tlhomiwa go nna kgosi ya motse wa Matebeleng go fitlhela a tlhokafala. O ne a tsena mo nyalong e boitshepo le mme Gaolathe Pinki Ndaba ka ngwaga wa 2009. O tlogela mosadi le bana ba le bararo. Mosimane a le mongwe le basetsana ba le babedi. Bana ba le bararo e leng basimane ba le babedi le mosetsana. Bo monnawe ba le bararo e leng bomme ba le babedi le rre a le mongwe. A mowa wa rarona
o robale ka kagiso. Amen. Ke a leboga botsadi. Eloi e chose jaanong botsadi e tla re ke he tsa hana ka yone karolo ya go tsenya Eloi ke tlabe ke neela molekane ka nna a ntswe maoto go tsweledisa o tla tswedisa ke emeng teng. Ke lebogile botsadi.
matolo ngiriza nkosi osambo engwele Yang kupusa manda basampane kana kanona.
a sa ba kgona go bina thata mme mpe ke le dumediseng ga gaetsho mo tirelong ya baruti gore ka go rialo ba gaetsho ke tlabe ke lemogile moruti jalo ba gaetsho Ramoshweshwe yo mmotana Ramoshweshwe motona gona le Ramoshweshwe mmotana ke tlabe ke go lemogile moruti go tsaya kgothatso e kalo khutshwanyane mo bokalo ka re kobile nako amen. Ke a le dumedisa batho ka leina la ga Jesu Kriste. Ke dumedisa bosadi jotlhe, ke dumedisa dikgosi, ke dumedisa badirela puso botlhe, baruti botlhe ba ba leng teng gano le bagolo botlhe. Haleluya. Tiro ya me e ke kopilweng gore ke te go e diraga ke kopilwe gore ke te go nela lefoko la kgothatso. Haleluya. Mme ba le tshwereng le baebele tsa lona re tabe re ya go bala mo go Baefesia, re ya go bala mo go Baefesia 6 temana re ya go simolola mo go 13 re be re ya hela yalo mo ka yone re ta hela ka temana 80 ke ta bala ka bonako mo go yone ba le ga yana ya re ke gone le tseyeng di bolao tsotlhe tsa modimo gore lo itse go ema mo motheng wa bosula gore le gore lo sena go dira gotlhe lo bo lo ntse lo eme ke gone lo emeng lo itamile mo dithekeng ka bua maruri lo bile lo apere letlatla la tshiamo la sehuba le mo dinaong lo be le rwele iketetso ya mafoko a molemo a kagiso le mo godimo ga tsotlhe le be le tse thebe ya tumelo e leng yone lo tla itseng go tima metswi yotlhe e molelo ya yo bosula ka yone ya re lo tse thoro ya phimelo ya poloko le tšhaka ya mowa e leng lefoko la modimo lo ntse lo rapela ka metha yotlhe le mo meweng ka thapelo yotlhe le kokotelo lo ntse lo nnetse gone ka botswelelo pele jotlhe lo ntse le kokotelela baitshepi botlhe. Haleluya. Lekwalo le ba gaetsho le re bolelela gore gona le motha kana gona le letsatsi la bosula. Motho mongwe le mongwe yo o tshela mo tlase ga moriti wa letsatsi ga ntse gore gona le letsatsi le e leng gore ke letsatsi la bosula, letsatsi le le botlhoko, letsatsi le le semonate. Gongwe wena le ka tswa le ise le go diragaleng mme gongwe wena le tla go tela ga nke gore letsatsi le le bosula le le botlhoko le ga le tla wena o dira jang. Haleluya. Letsatsi le le bosula le ga le go tela, letsatsi le le botlhoko le ga le go tela o dira jang, o leba kae. Haleluya. Ka gore le ke letsatsi le le tela motho mongwe le mongwe yo o tshelang. Haleluya. Baebele boitshepo e re rai e re letsatsi le ga le goroga le go ithele o itamile gona le seo tshwanetseng wa se dira gore letsatsi le ga le goroga le go ithele o ipaakantse o na le kitso ya gore letsatsi le le eta ya re o apare boammaaruri o tshwanetse wa ikanyega mo modimong. Haleluya. Modimo o batla gore letsatsi le ga leta le go ithele o ikanyega ebile la re o apare iketetso. Haleluya. Mo dinaong tsa gago o ntse o bua mafoko a molemo o seka wa re nna modimo ga o nthate.
o se ka wa re modimo o ntshwaetseng o se ka wa re ke eng golo mo go diragetse itse gore le ke tsatsi la gago le le wena o tshwanetse gore o ba o le mo teng ga bothoko halleluja ya re mo godimo ga tsotlhe o tseye thebe ya tumelo letsatsi le bagaetsho ba ba le itseng ba re ke letsatsi la motho le modimo ke letsatsi la motho a batlang go bona gore motho ene o tshepile mang halleluja ka lebaka la gore ga e le gore o motho yo o sa tshepa modimo go na le ko o tayang teng o ya go batla thuso teng ga o le motho yo o ntseng a se rapele go na le ko o tayang teng mme modimo ene o batla go bona gore kante motho ene ke mang motho yo o tshepile mang halleluja ke nako ya gago le modimo ga nako eta mme dilo di teng se ke setseng ke go moleletseng ka tsone se e leng gore motheo ga o gotela o tshwanetse gore o ipaakanye jang halleluja ke a o etsa jaanong ga o tshwana le mmabesia ke nako ya gago ya gore jaanong o rapelele ba ba le mo seemong se se tshwanang le sa gago ya re o rapelele botlhe ka mekokotelo halleluja o rapelela o kokotelela baitshepi jaanong ke wena yo o tlhaloganyang seemo se go latlhegelwa ke mokapelo gore ke seemo se se ntseng jang ga o tswa go ke motho ke yo legale o latlhegetswe ke mokapelo ke wena jaanong yo o tshwanetseng gore o eme ka lebaka la gore o tlhaloganya gore go diragala eng o tlhaloganya gore motho yo o mo o lebaganwe ke eng ga o bua motho o tla utlwa ke a leboga motsamaisa tiro a modimo tonofase amen Lena ke bone moloki na ke bone a di rebotse gore di emelele ke ka be ke kopa mopasta mme Elizabeth wa Maribola gore bagetšho a ka re tsaele thapelo a ba re etelela lerra rona go mo isa ko koloing amen mme ke tla be ke kopile re Andrew o ntse a tsamaya gone ga moruti o tlo tsamaele ka kwano ke e rulaganye gore jalo e ra re tsena ko mabiteng o tlo re gore setse ra rona amen re Andrumale pela ga ke ditsa sentle amen gore ba ke tshwere re tsamaye re ipankantse sentle ke tla be ke rialo ke tla be ke busetsa ka go motsadi gore ha a rebola a te go nne jalo modimo ya go galalelang mosweki ona wa letsatsi modimo wa rona yo ko legodimong re phuthagane ha mesia yo molemo
go tla go honora kgotsa go ha ra rona tlotla ya bogelo motsotso o gorogile ra wa go tsaya leeto go mo isa ko tlung ya gagwe ya bogelo se go fatsa modimo wa rona mantswe a otlhe a builweng fa beke yotlhe go tsamaya letsatsi la ha tsamaya go tla go fitlha kajeko tsenya kgopotso eo e ne e buiwa mo teng ga dipelo tsa ba lelapa masika le ditsala ka kakaretso morena a nne wena yo tla tlogelang manejara e bone lerato le legolo la modimo mo teng ga lelapa le batho ba sale ba tshwaragana ba tsamaya mo tseleng e siameng ya modimo jaaka e rile ga Dafite a swa lebaka la gwe la go tlhokagala la tamela a laela morwae Solomone gore se se botlhokwa ngwana ka ke go sala o itshwara sentle o nne monna o tie o diragatse tsotlhe tse jeo fa modimo a di ratang mantswe ao a sale mo teng ga lelapa le ke yo mohumagadi morena wa rona o itse mantswe a ke a bua mme ka re a kgothatso e nne mo teng ga pelo ya gagwe a sale e le monna ebile o le ene mosadi wa lelapa le a eme ka dinao go ruta ba banyenyane ga modimo e le ene yo mogolo mo matshelong a rona morana botlhe ba ba neng ba re tshologile ke a ba atametsa ke re segofatsa botlhe modimo yo tletseng mosa wona yo tletseng mautlwelo botlhoko rara morana ke bega leeto ke le morana le lehape le ga rona ke re tsamaya le rona o re eteletse pele wa gore fitlhisa ko teng ko motseng wa Makapela gore o ra go baya mmele wa ga rona teng go letela teng letsatsi la tsogo leo botlhe ba tla beng ba bitswa modimo yo tletseng mosa ke begile tsotlhe morena wa rona se ke se tlogetseng rara ke wana yo o se itseng o tla baakanya tsotlhe ka Jesu Kriste moloko wa rona ke a rapela amen. Bagolo mo nakong ya gompieno ke re ke leboge di bui ka go tlhomagana ga tsone jaaka di buile mme mo go se sebaka se ke tla kopa mophato wa gakgosi gore ga go setse go iwa ko dikoloing e be le one o mo re tseelang ga re tsena ko mabitleng go tla be go golosa morafe mme se nka se buang ke gore ga re tswa dikoloi tse di badilweng gore ke tsone tse di tlabeng di tsaya bagolo le bana ke kopa di hiwe tlotla ga di tswa di hiwe sebaka sa go tswa ga di tsamaela ko pele gobaneng tsela e tshesanyane kana ke mmele o mosesanyane ka bangwe ba itlo ba bue tsela e tshesanyane dikoloi ga di kgone go hapana gongwe ba ba nang le maoto ba iketletse ka maoto go itsa one mo tsele kana mosupi wa dikoloi ke kopa go le kalo batsadi mophato wa gakgosi a batamele ka kwano go tlo mo risetse ga koloing baruti
ke gore batsadi ba babedi ra rona ba tle ba kgone go bona go tsamaya sentle. Mothapo wa Kgosi sampo go emetse ka kwano a kamelang ka kwano le baodi a kamelang ka kwano le sekarare mme ke ba matlobeleng fela le baodi a kamelang ka kwano mothapo wa Kgosi ke motho a kamelang ka kwano.
ebile ga re swela ene morena ga go motho ope yo ka itshelang hela ebile ga go ope yo ka itshelang hela ka jalo re tshelela morena ebile re swela ene morena morena o ne a re neile morena o tlisitse seeletso sa gago mo matlong a rona a re bakeng ena morena wa rona yo re nayang phenyo go ya go sa kuting janeng